ni pen mai taring per onar ke pen tum bojan ele si pang chenglo bojan ele elong tum kilu cheng la ke borjan constituency tangalo bogajan constituency tangalo pen ke suru pothak constituency tangalo la pen arnam langti constituency arnam langti mane diopani hedi la tangalo la pen ke nilip constituency tangalo la pen ke duar bagri constituency tangalo la pen soteng dhenta tangalo la pen ke haroghat pene constituency tangalo nomati tangalo la pen ke phulni tangalo mohamaya tangalo la pen ke langhin tangalo la pen asana thaksi langpher tangalo la pen ke itu kita daga kopili la tangalo itu nang bolamo so itu ke mo anggung tiji bisik lo itu telepon la pen ke la asana thaksi non dake waram lalo kasi mutamut mane tang ke ele hini ke tang lablo ele hini ke tang lablo non dak uthar langsu ele tang develop ten itum difuel ke homosti ki thom dolaonsuri la pen ke singhason la pen lomba jong la hini tang la thom tang develop ten itum ko ensil dan tang ni sik bok so sing mung chakong dolang pode lama ni dilo di pini ba paring ko ran ke pinyen ke ni dilo ni limen ke sing belo ni arpu bangya APSC Youth Wing Central Committee long Secretary in charge of the Committee sang ho tundo pachini no nida pa ya to pachini